henti napas itu bisa terjadi berkali-kali. Mungkin untuk menegakkan diagnosa bahwa ini sesuatu penyakit itu minimal 5 kali Hmm. dia henti napas dalam 1 jam, bukan Ya, dalam sekali tidur ya, dalam dalam satu 1 jam. jam. Bayangin aja kalau iya kalau tidur 8 jam, Hmm. 8 dikali 5 udah 40, berarti Hmm. sepanjang malam dia 40 kali henti Hmm. napas kan. Dok, ini masih belum terjawab nih tadi. Sebenarnya kan ngorok ini bisa terjadi tadi salah satunya karena penyempitan saluran nafas ketika kita tidur gitu ya. Ataupun juga bisa terlalu rileks juga akhirnya menyebabkan ngorok. Nah, kesimpulannya apakah ngorok ini jadi salah satu indikasi yang perlu kita waspadai dan bahaya bagi tubuh, atau menjadi satu fenomena yang biasa saja dan kita ya sudah ditanggapi dengan normal saja, ini menjadi sesuatu yang memang jadi bagian dalam kehidupan kita? Kalau dia tidak terkait dengan henti napas, itu biasanya tidak perlu dikhawatirkan. Hmm. Tetapi bila terjadinya sering, terus disertai dengan terjadinya henti nafas, Hmm. disertai juga dengan suara yang keras. Hmm. Kalau ngoroknya cuma lembut-lembut aja biasanya nggak apa-apa, tapi Hmm. disertai dengan suara keras sehingga mengganggu pasangan tidurnya, itu bisa berpotensi menyebabkan gangguan kesehatan yang lainnya Hmm. yang jika tidak ditangani maka bisa menimbulkan komplikasi yang serius gitu. Oke. Nah, kenapa kalau dia rutin dan disertai dengan henti napas harus diwaspadai? Oh, nanya sendiri gitu ya, modelnya. Siaran sendiri Coba deh, Dok. diulang, coba diulang saja yang nanya deh. Tadi apa pertanyaan, Dok? Lupa. Kenapa kalau ada henti napas? Ya. Nah, periode ketika kita terjadi henti napas itu sebenarnya akan membangunkan kita. Jadi otak kita secara dari sononya, secara ajaib Tuhan itu merancang supaya kita tidak bisa mati karena tidak bernafas. Oke. Apabila kita bisa bernafas. Dalam arti gini, kalau ini kan terjadinya penyempitan saluran nafasnya, kalau dia masih ada jalan, biarpun sempit, masih ada jalan, badannya masih napas, ya kan? Betul. Tapi pada satu ketika sumbatan jalan nafas itu terjadi secara total, maka nggak ada tuh udara dari area hidung atau mulut ke arah paru-paru, kesumbat total. Nah, dalam keadaan seperti itu, otak akan membangunkan, dalam tanda kutip, membangunkan orang tersebut supaya bernafas. Karena kalau dia bangun, dia bisa mengendalikan otot-otot di saluran pernapasan, atau dia bisa mengubah posisinya, atau dia bisa kayak menarik nafas lebih dalam supaya masuk. Nah, ketika orang ini terbangun, maka kualitas tidurnya menurun. Oke, karena bangunnya Ya, itu ya. iya, walaupun bisa jadi dia tersadar bahwa dia bangun. Dalam arti mungkin tidak bangun kayak kita sadar begini, tapi mungkin tidurnya itu dari yang mungkin udah masuk ke stage 3, dinaikkan ke stage 1 atau stage 2 gitu. Jadi yang tidur dalam dinaikkan ke tidur yang lebih dangkal. Oke. Nah, pertama itu di kualitas tidur yang menurun, kadang-kadang kuantitas tidur juga bisa menurun. Karena orangnya kalau bangun kan benar bisa langsung tidur kan. Nah, terus yang kedua adalah terjadinya henti napas membuat otak dan bagian tubuh yang lain pada saat terjadi henti napas itu tidak mendapatkan oksigen. Oke. Nah, itu kan ada konsekuensinya. Coba bayangin kita kalau nggak dapat oksigen. Dan itu henti napas itu bisa terjadi berkali-kali. Mungkin untuk menegakkan diagnosa bahwa ini sesuatu penyakit, itu minimal 5 kali dia henti napas dalam 1 jam. Bukan dalam sekali tidur ya, dalam 1 jam. Bayangin aja kalau tidur 8 jam, 8 dikali 5 udah 40, berarti sepanjang malam dia 40 kali henti napas kan. Iya. Nah, itu akan meningkatkan berbagai macam penyakit resiko, berbagai resiko penyakit-penyakit terkait dengan
si henti napasnya ini. Oke. Gitu, panjang kan? Betul, Dok. Dok, ini juga tapi menarik nih, kita ngomongin henti nafas. Ini ada orang yang kalau ngorok ini jedanya tuh cukup panjang, Dok. Jadi dia berhenti dulu agak panjang, baru dia mulai ngorok lagi. Tapi ada juga yang berhenti sebentar, ngorok lagi. Ini apakah ada hubungannya dengan henti nafas atau ini hanya ritme suaranya saja sebenarnya yang bermasalah, Dok? Biasanya ada saat itu terus diakhiri dengan kayak gelagapan. Jadi dia gimana ya? Aku bisa nggak meniru ini ya? Ngorok tuh kayak kan bisa niru nggak? Bentar. Nggak bisa, saya juga nggak ngorok. Kalau ngorok itu kan kayak gitu kan? Terus dia detik jadi henti pas. Habis itu orangnya akan gelagapan kayak ya sering kan gitu kan. Dia diam, kalau kita lihat tidak ada tanda-tanda pas, kita raba hidungnya nggak ada aliran darah, kita raba dadanya nggak naik turun, kita lihat dada naik turun, itu terjadi napas itu ketika dia diem. Walaupun tidak selalu ya, biasanya ketika diem itu terjadi henti napas. Nah, semakin panjang henti napasnya semakin berbahaya, berarti semakin lama otak dan tubuh lainnya tidak mendapatkan oksigen. Oke. Dok, ini juga ada pertanyaan yang cukup menarik dari sahabat Sonora, Dok. Selamat malam untuk sahabat Sonora Cindy di Kelapa Gading. Ini menanyakan soal, Dok, kalau saya ini ketika tidur ngorok belum tahu karena sampai sekarang belum ada orang yang ngomong kalau tidur saya ngorok kecuali lagi kecapean. Tapi terkadang beberapa kali saya suka kebangun karena saya keselak air liur sendiri. Apakah ini juga termasuk kehenti nafas atau hal yang berbeda? Terima kasih. Mbak Ibu Cindy ya? Ibu Cindy, betul, di Kelapa Gading. Cindy di Kelapa Gading ya. Memang ngorok itu banyak tidak terdiagnosa gitu. Itu saya punya datanya, itu sekitar 80% dari ngorok yang disebabkan oleh obstruksi jalan nafas, ngorok yang terjadi disertai dengan henti napas, itu 80%-nya tidak terdiagnosa. Susahnya memang begitu, karena ini masih bagus Mbak Cindy-nya kebangun karena kaget dengan suara ngoroknya atau dia keselak dengan air liurnya. Tapi kalau dia nggak ada masalah, dia cuma tidur gitu, ngorok tidurnya sendiri seumur hidup gitu, ya susah kan untuk tahu bahwa dia ngorok. Ini problemnya sama, problem yang dihadapi oleh Mbak Cindy ini dihadapi oleh banyak orang di seluruh dunia karena berdasarkan data 80% itu tidak terdiagnosa. Nah, bahwa Ibu Cindy mengalami kebangun sendiri dan keselak oleh air liurnya, bisa iya berbahaya, bisa tidak. Kalau terjadi hanya sesekali aja, tidak setiap malam, nggak apa-apa. Tapi kalau terjadinya rutin setiap malam, disertai dengan periode henti napas, disertai dengan berbagai gejala yang lainnya, seperti misalnya kalau gejala-gejala kurang tidur sih basically. Jadi kayak misalnya pagi rasanya kok ngantuk, belum seger, terus mulutnya kering, tenggorokannya kering, rasa haus, rasa lelah sepanjang hari, nggak bisa performanya buruk, berfokus, mengingat dan sebagainya. Pokoknya fungsi-fungsinya, fungsi otaknya buruk, mentalnya nggak kuat gitu. Jangan-jangan ini akibat ngorok yang disertai dengan periode henti napas. Terus Mbak Cindy, saya nggak bisa menjawab apakah ngoroknya ini berbahaya atau tidak. Tergantung itu tadi, ada periode henti napasnya atau tidak. Taunya bagaimana? Biasanya ke rumah sakit yang menyediakan spesialisasi tidur atau ke klinik tidur untuk dicek. Jadi tidur di fasilitas kesehatan sambil direkam tuh, pernafasannya direkam, jantungnya direkam, aktivitas otaknya direkam, aktivitas otot di tangan, di kaki, di mata direkam gitu. Nah, dari situ data-data itu kemudian akan dikumpulkan, dikompilasi, akan menjadi sebuah laporan yang
ujungnya nanti akan memberikan informasi apakah ini berbahaya atau tidak. Oke, Dok. Mudah-mudahan menjawab untuk Ibu Cindy dari Kelapa Gading. Oke, Dok, tapi ini sebelum kita break nih, Dok. Kalau misalnya ke rumah sakit direkam, apakah dengan merekam dengan kita gadget pribadi kita ketika kita lagi tidur ini bisa membantu, Dok, untuk bisa dokter menganalisa? Enggak sih, karena yang direkam di gadget itu atau di smartwatch gitu, itu hanya kualitas tidurnya dan durasi tidurnya, tapi tidak direkam henti napasnya. Nah, saya nggak tahu apakah smartwatch yang sekarang makin pinter atau enggak nih, karena kan sekarang teknologi balapan ya, cepet-cepetan gitu. Ada periode, ada yang bisa mendiagnosa apakah ada periode henti napas, maka bisa gitu. Tapi kalau tidak ada, hanya kualitas tidur aja mungkin bisa memberi petunjuk ke arah, oh jangan-jangan ini kualitas tidurnya kan buruk, terus durasi tidurnya buruk. Padahal kayaknya jam tidurnya udah cukup gitu. Kenapa kualitas tidurnya cukup? Nah itu mungkin bisa jadi petunjuk bahwa terjadi henti napas pada saat dia tidur.